Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Manipur worshimbing akhum thumrā lāngdali mei electricity maleima tarākhana private tuition khuizatdalei. Kanchuithei khangareova Bala Devili Inspector ngaphāmida felicitate sāmihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur wui sorkar worshimli mingchen kasā naoshinao mashing chungsang haira, kha makhalei khavāt sor ngasaida leifudalei. 2022 ASER Annual Status of Education Report athishurda zingkum 6 eina 14wui alungli khalei naoshinaobing sorkar worshimli mingchen kasā 2018 li 28% leikasā chi mataikada 2022 li 32.8% kakashung theikhuiya. 2008 kumwui thili government schools li enroll kasā china record ngasāya. Central sorkarna Digital India wui vang digital infrastructure wui kankhanāli rinlala Manipur wui worshim 30.5% li electric connection maleimana da report china hānga. ASER 2022 wui survey kasā chi rural district saikorali vāshungda state eina national level wui chāng tamkakhuina. State wui worshim 81.1% li computer la mahaimimana kala computers khalei 28.9% worshimbing chi 3.1% mangli katamnaobingna computer shikachin theikhuiya. Worshimbing 11.6% li toilet facility mathāda maleimana, kala 29.9% li toilet facility leilala mashichin kapai maong eina leiya. Shichin kapai toilets 58.5% mangli leisāya. Worshimbing 85.1% li tara mangkhavai mahaimimana, kala 5.2% li tara facility leilala tara maleimimana. Worshim 9.7% mangli mangkapai tara haikhami theikhuiya. Worshim 85.3% li library kaho maleimana. Report chiwui athishurda class 1 to 8 katamnaoli, katamnao 53.4% na aman ngateida kathā private tuition khuidalei jiya. Kala private tuition kakhui chi private schools wui katamnaobing chungmeiya da hānga. Report chiwui survey Manipur wui districts chiko, khuwung 262 kala shimlak 4859 ngahānlaga theikakhuina. Report chiwui athishurda North Eastern states wui ngachaili Manipur na government school enrollment percentage teomeikap kachi ngasāya, kha Anganwadi eina government pre-primary schools li mingchen kasā chungkasang theikhuiya. International kanchuithei khangareova Ngangom Bala Devi li Manipur CM Biren na felicitate sāmida Police Inspector ngaphāmihaira. Ithumna theipai, Ngangom Bala Devi hi Indian shanao kanchuithei ngareo katheili zangda All India Football Federation Women Footballer of the Year Award 2014, 2015 kala 2020 kumwui samphang kahaivana. Foreign football clubs wui vang ngareo kahai India wui kanchuithei khangareo shanao Bala na khare ngasāya. Friday, sothang felicitate sāmida Inspector Ngangom Bala Devi wui dipping ceremony chi CM Secretariat Imphal li khuikāya. Bala li 2010 kum Manipur Police li constable sāda ngaphāmihairasai. Chief Minister na National Football Team wui goalkeeper Panthoi Chanu lila felicitate sāmiya. Bala eina Chanu ani khanini Marbella, Spain li invitational trial eina training li zangdalei. Ngangom Bala Devi na 2005 kum India wui vang ngareo phokta kanchuithei luiramli pheikar mathālāk eina khuirāhaira. 2015 to 18 kum Bala na Indian shanao team wui captain sāda thanrāya. Manipur kala North East shanaoli khare sāda Moirangthem Arnika Devi na Dehradun li khalei Rashtriya Indian Military College admission wui vang shortlist kasāli kazang samphanghaira. Arnika na prestigious sālāk kahai military college RIMC Dehradun li tamkhavai shortlist li kazang chi North East shanaowui vang thotchanli khare ngasāda ali Assam Rifles Keithelmanbi Battalion nala felicitate sāmihaira. M Arnika hi Khangabok Thounal Thoubal District wui mi khani Assam Rifles Havildar Moirangthem Ibomchawui naongalāvana. M Arnika hi Khangabok Thoubal District wui mi, 2nd Assam Rifles Havildar Moirangthem Ibomchawui naongalāvana. RIMC Dehradun li tamkhavai India wui apam ngatateidawui eina shanao kapangkakhui arnikha zangda phangā mangmana da AR na hānga. Aya Central Sorkarwui Rozgar Mela rungda PM Modi na appointment letters thing hangshini da akha mishok haira, angarān angayei chi PM na video conferencing eina kazangna. Rozgar Mela chi ngalei hiwui employment mataisang khavaili commitment khami chitheiya da Prime Minister Modi wui sorkarna employment li khamataiya sāda kakhui phongshoklui haira, kha sāda khalei chi mashaphutmana da Congress na ningyāng makhaung chithei haira. Appointment letters 71,000 khami chi teonaiya kaji hāngda, zingkum chishatwui alungli otpam crore 16 khuirāmira da ngashit kahai chi kachiva haokhala da Congress na Modi sorkarli khangahān sai. Prime Minister na tuingashit sākahai kumkumli otpam crore khanini khuirāmira kaji chi phaningungluishit ngasakda Congress President Mallikarjun Kharge na kahāng, sorkar otpam lakh 30 kada hāngfuda lei, thing hangshini da akha chi khikha maningmana kaji tweet li hānga. Assembly elections nganai kahaiya Tripura li political clash shokda ECI na probe order shokhaira. Tripura wui Assembly elections February Marun tarik 16 thang sāra da Wednesday yaothang chishatmi kahaina. Tarik chishatmi kahaiwui thili masangla BJP wui mina Congress wui mili attack kasā kaphen leikahaina. Otshot chiwui vang Tripura DGP wui eina report khuikhavai Election Commission of India na State Chief Electoral Officer li kaso haira. Otshot chi Jirania Subdivision li tarik 18 thang kashokna. Congress na kahāng athishurda BJP na kakatom mibingna attack sāda AICC General Secretary Ajay Kumar la party workers eina functionaries 15 sāzā haowa. Athum Tripura wui Majlishpur constituency li bike rally kazat atamli kashokna jiya. Kha police wui athishurda attack kasā chi BJP wui mina machila West Tripura District wui zakmai makathei mibingna kala chili party workers 10 sāzāya da hānga. Polls kachishat atamli Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na hāngkahai ECI na khamashung kala rot khamarat makhalei election sāra kaji commitment lei. Democracy li violence wui vang apam maleimana kaji hāngda ECI na local authorities li ngasanda chingri kahai elections khuikā ngasakra da hānga. Achahon thang three members CPI M Delegation General Secretary Sitaram Yechury na thānda ECI li samphangda Tripura li free and fair poll leikhavai emergency measures khuimikhavai memorandum misang haira. Tripura poll tarik chishat kahaiwui thili Tipra Motha worker akhali sākathat otshotla shokda chi Tipra Motha Dal na BJP li phenda lei. Police na kahāng, Surma Assembly Constituency wui Tipra Motha kathāna akha shimhan khungli mi akhana attack kasāna. Tipra Motha kathāna chi gari eina zatsāda zakmai makathei mi china ali gari eina ngakhun shoklaga akuili zakshilāk eina sāzāmi haowa. Election nganai kahai atam hili chingri kahai leikhavai ngakaoda Election Commission na zero violence claim kasā chi kathā haokhala da Tipra Motha Chief Pradyot Kishore Manikya Debbarma na khangahān sāhaira. Manipur wui hangphangāda kakhane statehood zimiksho mayonda Manipur Governor L.A. Ganesan la Minister kateina yaruili ringkaphā salām mihaira. Governor L.A. Ganesan na kahāng, India wui apam katei thāda state hinala ringkaphā mirin shong muivāda lei kala hitharan rida sākhui kahai ungshung vāshung kahai achievements bing chi phaningungda rākhara atamli phākhamei pheikar khuikhavai kaphaning atamna, kahap ngatateida leilala state hina machut kahai adazan shong pheikar khuilākda lei da Ganesan na hānga. Ngalei hili lairik pākathei kapikathei literacy mataimei haira, chungkhamei wortham, higher education tamkakhui chungmei haira, kala apong aning anang ngatateidawui kaphā welfare measures khuikharā theikhui haira da Ganesan na hāngsanga. Reisang haksang mahungda khalei yaruipanli kahap kachot leiphalunga kaji hāngda ithumwui ningkahak kachihān chi kahap kharāli ngasungki kajiwui ningkhamarar chi eina rāya da Governor china kasatsanga. State wui mang maningla India reisang khavai national objectives khalei chilila khokha sāda kakatom leikhavai kasatsanga. Education, Law and Legislative Affairs Minister Th. Basanta Kumar Singh nala Manipur statehood wui salām mida reikasang hakkasang mataisang khavai khanuithotna mangāshong shokda muivā khavai kasatsanga. Ithumna phaningungpai, North Eastern Region Reorganization Act 1971 wui azingli Manipur hi 1972 kumwui January 10 tarik 21 thang full-fledged state ngasākahaina. Water Resources and Relief and Disaster Management Minister Awangbow Newmai nala statehood wui salam mida ngalei hina chuikhamayā thak kashung khavai khokha sāsa da hāngchiphuna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur worshimbing akhum 30 lāngdali mei electricity maleima, tarākhana private tuition khuizatdalei. Kanchuithei khangareova Bala Devili Inspector ngaphammida felicitate sāmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.